1974 сыллаахха үрдүкү партийнай оскуоланы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбит Максим Сибиряковы Гавриил Иосифович Чиряев салайар партия областааҕы комитета уруккунан Алексеевскай оройуон, билиҥҥинэн Таатта улууһун оройуоннааҕы сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн аныыллар. Максим Николаевич Тааттаны сайаҕас сайдам нэһилиэнньэлээх оройуон диэн билигин да истиҥник ахтар. Оччолорго оройуоҥҥа икки аатырбыт хаһаайыстыбанньыктар, тыа хаһаайыстыбатын күүскэ сайыннарбыт салайааччылар Семен Гаврильевич Жирков уонна Харбалаах бөһүөлэгин туттарбыт Иван Васильевич Николаев Бытык Уйбаан үлэлии олорор кэмнэрэ этэ. Ити саҕана оройуон сүрүн кыһалҕата хоту уонна соҕуруулуу-илин сытар нэһилиэктэр икки ардыларыгар тиийэр суол суоҕа эбит. Ол сирдэргэ сүрүн таһаҕас, уматык, бурдук, аһылык араас көрүҥэ Алдан өрүс үрдүгэр турар Уус Таатта бөһүөлэгэр уонна Амма өрүс үрдүгэр турар Харбалаахха тиэрдиллэн салгыы тарҕанара. Оройуон кииниттэн Уус Таатта 8 көс кэриҥэ, Харбалаах түөрт аҥар көс ыраах баар бөһүөлэктэр. Ытык Күөлтэн Харбалаахха сайынын уу бадараан туран суол суоҕун тэҥэтэ диэн Харбалаах, Чычымах, Чымнаайы олохтоохторо ахталлар. Ити суолу сырыылаах оҥороору саҥа тиийбит салайааччылара Кынньылыкы диэн Амма өрүскэ уутун кутар элбэх салаалаах үрэх сүнньүгэр сытар 8 күөлү көһөртөрөн, ууларын ыытан, ол бырыы сир кууран, Харбалаах суола дьэ сүнньүн булар. Максим Николаевич Тааттаҕа үлэлээбит өссө биир бэлиэтэ Ытык Күөлтэн Харбалаахха тиийэр суолу ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥотторбут үтүөлээх. Аны иккис түгэн. Оройуон киинигэр баар самолет түһэр сирэ оччолорго ирдэбилгэ эппиэттээбэт диэн сабыллан хаалар. Саҥа аэропорт сирин көрдүүр кыһалҕата буолар. Онно Алексей Егорович Турнин диэн олохтоох кырдьаҕас сүбэтинэн Ытык Күөлтэн чугас Мойуона диэн дэхси ньуурдаах сири талаллар. Максим Николаевич Дьокуускайга киирэн наземнай сулууспа салайааччыта Иннокентий Семенович Кычкин сөбүлэҥин ылан, бырайыак оҥорторон, оттон тутуутугар Чурапчыттан Егор Егорович Платонов диэн тутааччыны кэпсэтэн аҕалан, икки сыл иһигэр Ил-14 самолет түһэр кыахтаах былаһаакканы оҥортороллор. Ол кэнниттэн Егор Егорович Платонов Бүлүү пуордун сөмөлүөт түһэр бетон суолун салайан туппута биллэр. Таатта сиригэр үһүс түгэн. Максим Николаевич Сибиряков Тааттаҕа райсовет председателинэн олорон, кырыс сири туһаҕа таһаарар сүрүн үлэбин Таатта оройуонун Даайамматтан саҕалаабытым диэн ахтар. Салгыы таһаарыылаах үлэлээх салайааччыны Аммаҕа ыыталлар. Максим Николаевич Аммаҕа тиийэн партия оройуоннааҕы комитетын бастакы секретаринэн 1977 сылтан 89 сылга диэри эҥкилэ суох үлэлиир. Бу кини саамай таһаарыылаахтык үлэлээбит кэмэ. Ити кэмҥэ оройуон материальнай-техническэй базата уонна экономиката күүскэ бөҕөргөөбүтэ биллэр. Ол курдук 12 пятилетка сүрүн фондата оройуон үрдүнэн 33 сыалай үс дэһээтэй мөлүйүөн солкуобайга тиийэр. 11 пятилетканы кытта тэҥниир буоллахха, капитальнай ууруу кээмэйэ үс сыалай биир дэһээтэй мөлүйүөн солкуобайынан эбиллэр. Сүөһү төбөтүн ахсаана муҥутуу үрдээн, оройуон үрдүнэн 17 580 төбөҕө тиийэр. Амма эбэ быйаҥнаах буордаах өҥ хочолорун кырыс сирин туһаҕа таһаарыы, элбэх бааһына сирин оҥоруу, бурдугу үүнээйини, элбэх сыллаах үүнээйини ыһыы, олордуу кэмэ саҕаланар. Ол мин айылҕам диэн партийнай буолбатах, мин айылҕам диэн хаһаайыстыбаннай үлэ. Ол партийнай да үлэҕэ баран бараммын, партийнай үлэни дьарыктаммаккабын наар хаһаайыстыбаннай үлэни наар хотонтон таххабатах киһибин сөп. Амма дояркалара наар райком перегитарын самый кыратаах уһан бырыһаннара билэр. Амма дояркалары мин уһан бырыһанын билэбин. Оттон бу кыргыттар олордор. Бука Аддика Мустафа киирэн ити килэ хотоннорун кэрийбэтээ булла. Райком үлэһитэ диэн кини миэстэтэ райком буолла, сымнаҕас кириэһилэ, онно олорон тойомсуур эрэ. Суох, мин наар хотоҥҥо түһэ турабын. Райком пирэкэтээт. Дьэ оннук. Наар хааччылы үлэнэн дьарыктанаммын бу үйэбин моҥоотум. Аммаҕа тиийэн бараммын эмиэ туора кыдьыктаах киһи буоллаҕым. Туора оҥоруохха диэн санаа баар. Аммаҕа, Амма оройуонугар 30 көс, Амма кытылын 30 көс сири барытын хоруттарбытым. Партия оройуоннааҕы кэмитиэтин салайааччыта республика ыччаттарыгар ыҥырыы таһааран аҕалан 1978 сыллаахха Амма үөһэ өттүттэн Лээги сириттэн саҕалаан Чурапчы сирин ыпсыытыгар Сэргэ Бэс сиригэр тиийэ кырыс уонна оһорбо сири туһаҕа таһаарыы балысхан үлэтэ саҕаланар. Быыһыгар оройуоҥҥа быраҕыллыбыт бөһүөлэктэри тилиннэрии хаттаан сөргүтүү үлэтэ барар. Ол курдук Мээндиги, Сэргэ Бэс, Олом Күөл, Булуҥ уонна Лээги бөһүөлэктэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруйар, үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Социальнай, культурнай, производственнай тутуулар баар буолаллар. 10 000 гектарга элбэх сыллаах оту ыһар буолаллар. 1982 сыллаахха Мээндиги, 83 сылга Сэргэ Бэс, 84 сылга Олом Күөл, 85-ка Булуҥ уонна 86 сыллаахха Лээги бөһүөлэктэрэ иккистээн тыыннаналлар. Ити бөһүөлэктэри сөргүтүүгэ оччотооҕу Саха СССР министрдэрин Сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Сергей Николаевич Маркин улаханнык көмөлөспүтэ диэн Максим Сибиряков кэлин махтана ахтар. Дьэ ити сөргүтүллүбүт бөһүөлэктэргэ кэлбит үлэлиир дьон бары хамнас ылар буолбуттарын билигин эттэххэ эрэ дөбөҥ. Улахан сыраттан, үлэттэн барыта баар буоллаҕа. Бу дойдуга Мулхачыга үлэлээбит бу туох даҕаны бу Амма Кырдал сирдэрин туһаатаарыга олохтоох механизатордар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Данилов Христофер Христоферович ити билигин суох эми олохтон тураан турар. Нестроев Мирон Никитич билигин да баар, үлэлии бааһынай этэ, онтон дьэ билигин тохтоо сылдьар. Чудинов Лев Көстөкүүнэбис, так, Рязанская Афанасий Афанасьевич, Флегонтов Николай Дмитриевич, Нестроев Николай Николаевич. Итирдик механизатор да тыс да бары бу Амма кырыс сирин туһа таһаарыы адьады үлэлээбит. Онтон ыҥырыынан бу комсомольскай хамсааһынынан кэлбит ыччаттар кинилэргэ сменщик иҥин илии-атах быһыытынан сылдьыбыттара. Ити сылларга Амма тыа хаһаайыстыбатын үлэтинэн, бородууксуйа оҥоһуутунан алдьархайдаах үлэни ыыппыттар эбит, оҥорбуттар эбит. Холобура, эт бөҕөнү массыынанан таһаллар этэ хастыы эмэ самосвал массыыналарынан так ити баамы тутууга иҥҥэ Нерюнгриилэргэ, промышленнай оройуоннарга эт бөҕө быыстала суох айанныыра Амма улууһугар. Онтон бурдугу, оту, сүүһү дороххой аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ киһи этэ да барбат. Бу мантан массыына бөҕөнөн дьон түүннэри-күннэри курааннаабыт от-мас үүммэтэх сиригэр дьэ илдьэллэрэ. Максим Николаевич дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа борустуой. Бу киһи арайком манныгы секретарь кэллэ диэбэт. Кини массыынанан кэлэр даҕаны сарсыарда хотоҥҥуну биир кинэ кэрийтэлиир этэ. Ити биирдэ ыйга биирдэ эрэ буолбатах сүрдээх чаастата сылдьаллар урут. Бары оройуон салалтата. Комсомольскай тэрилтэ буоллун, партийнай тэрилтэ буоллун, Райсовет өттүттэн, тыа хаһаайыстыбатыттан буоллун, үрдэ элбэхтик маассабайдыы сылдьаллар. Иннинэн үлэ наһаа күүркэтиилээхтик үлэлэһик бараллар. Максим Николаевич дьону, сэргэни наһаа. Бу тойон-хотун, үчүгэй үлэһит, куһаҕан үлэһиттэн араарбакка барыларын кытары тэҥҥэ сыһыаннаһан, бу ким оҕото буоларын, хантан хааннааҕын, туох үлэһитин барытын сураһан билэр уонна онтуотун олох хаһан да умнубат үгэстээх этэ. Наһаа памяттаах. Бу илиҥҥи түөрт-биэс оройуоҥҥа барытыгар үлэлээбит киһи ол сирдэрин дойдуларын дьоннорун сэргэлэрин барыларын төрүөхтэрин уустарын удьуордарын барытын олох ааҕа олорон кэпсиир курдук өйүгэр тута сылдьар. 1984 сыллаахха Мээндиги бэйэтэ туһунан сопхуос буолар. Луга мелиоративнай этэрээттэр диэн уонна сири чөлүгэр түһэрэ этэрээттэр диэн мелиоративнай этэрээттэр диэн олох күүскэ тэриллэннэр үлэлээбиттэр. Ол тэриллэн үлэлээнэ бурдугу уонна элбэх бу Мээндиги совхоз буоллаҕына основном специализацията элбэх сыллаах оту от сиэмэтин үүннэриэ этэ уонна отунан оту үүннэриэ этэ. Кини сылга икки аҥаарын тыһыынча тонна оту атыылыыр этибит. 405 600 тонна бурдугу кытта үүнэрин атыылыыр этэ. Үлэлээх буоллаҕына киһи дьоллоох. Ити барыта миигин Максим Николаевич үөрэппит. Уолум диэн ааттыыр, миигин совхоз директорынан анаабыта манна Дэн совхозка. Үрдэ үчүгэйдик үлэлээбиппит. Наар куруутун көрсөн ити кэпсэтэбит. Наһаа убаастыыр киһим. Ити сылларга олорор дьиэни тутуу күүскэ барар. 1985 сыллаахха Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үс этээстээх таас дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирэр. Амма өрүһү харыстыыр уопсастыбаннай кэмитиэт тэриллэн үлэтин саҕалыыр. Максим Николаевич биир дойдулааҕа Чурапчы Мырылатыттан төрүттээх тутуу инженерэ идэлээх Никон Иванович Брызгаев кэргэнэ Анна Спиридоновна дойдутугар Аммаҕа көһөн кэлэн Строд аатынан сопхуоска старшай прорабынан үлэлиир. Салгыы Амма улууһун баһылыгын тутууга уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбаҕа солбуйааччынан ананан үлэлиир. Никон Брызгаев Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччитэ, СССР спордун көҥүл тустууга маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Российскай Федерация физкультураҕа уонна спорка туйгуна, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Онно Максим Николаевич бу суолга улаханнык ыыппыта. Ол курдук бу Амма суолларын оҥоруу сүүрбэ биир эттэлээги туохха өнньүөскэ ылла биир эттэ Улгаччы ылла таас гравий суоллары куттарбыта. Үчүгэйинэн буолла кини бу 110-наах куорат уотун аҕалтарбыта уонна уоту Өнньүөскэ тиийэ ыыттарбыта, Аммаалыы 35 киловаттаах уот кэлбитэ. Ааспыт 2018 сыл сайыныгар Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгэ тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтэммитэ. Оччолорго саҥа тэриллибит Селиннай сопхуос бастакы дириэктэринэн ананан үлэлээбит Александров Лаврентий Игнатьевич аатын Сэргэ Бэс бөһүөлэгин биир уулуссатыгар иҥэрдилэр. Бүгүн биһиги бу тапталлаах бөһүөлэкпит Сэргэ Бэс төрүттэммитэ 35 сыла. Онон бу күндү олохтоохтору уонна ыҥырыылаах ыалдьыттары долгуйан тураммыт эҕэрдэлиибин барыгытын. Бу оруобуна 35 сыл анараа өттүгэр тапталлаах бөһүөлэкпит Сулҕаччы нэһилиэгин учаастагынан турбута. Ким да манна 35 сыл анараа өттүгэр үс сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх кырдьаҕас сэргэ бэһи үлэ-дьол түһүлгэтэ оҥостон, уоһаан-кэһээн кэҥээн, сүрэхпит сылааһынан угуттаан олохсуйан кэллибит. Бу бөһүөлэк тэриллиитигэр сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит дьоннорбутун история сүрүн геройдарынан көрөн олус ытыктыыбыт, киэн туттабыт. Амма кырыс сири туһаҕа таһаарар туһунан 1979 сыллаахха Саха Республикатын правительствотын уурааҕынан 1983 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр 22 байыастаах иккис республиканскай ударнай этэрээт Амма кырыс сирин туһаҕа таһаарыы программатын ылынан кэлбитэ. Манна биһиги саамай ытыктыыр киһибит, сүҥкэн киһибит. Улахан ытыктыыр киһибит Максим Николаевич Сибиряков буолар. Ол кэнниттэн бу 1986 сыллаахха Целинный совхоз аатын сүкпүтэ. Манна 1986 сыллаахха ой, Селина совхоз директорынан Лаврентий Игнатьевич кэлбитэ. Ону биһи бүгүн манна олох бу долгуйан туран киниэхэҕэ ананар мемориалы аһаары кэлэн турабыт. Манна бүгүн биһиэхэ оҕолоро, кэргэнэ, быраата кэлэн тураллар уонна сиэттэрэ, уонна кийииттэр кийиитэ барда. Кыргыттара бааллар, уонна олох кыра сиэннэрэ бааллар. Бары биһи билэбит курдук Лаврентий Игнатьевич Манна биһиэхэ элбэх элбэх бу көрөгү курдук бу тутууну барытын кини туттарбыта. Кини биһи аатын хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа, үйэтитиэхпит диэн саныыбыт уонна бу мемориал аһалларыттан олус долгуйабыт уонна үөрэбит. Билигин Олох бэйэбит оҕолорбут курдук саныыбыт. Манна арааһына элбэх ыччат кэлэн үлэлээн ааспыта. Уонна ото бу, бу билиин көрө, көрөн турдахха, аны билиин барыта оҕолору, үксэ оҕолоро буолбуттар буотта. Көрүөххэ наһаа үчүгэй ыччат улаатан иһэр. Уопсайынан сэргэ сүрдээх инникилээх. Биһиги нэһилиэк улаханнык убаастанар, ытыктанар уонна элбэхтик ахтыллар киһибит Лаврентий Игнатьевич Александров аатын уулуссаҕа эрэн уонна бу үлэлээбит култууратыгар мемориальнай доскатын ыйыыр бу бүгүҥҥү тэрээһиммитин аһар улахан мероприятие буолар. Дьиҥинэн, кырдьык бу Лаврентий Игнатьевич биһиги нэһилиэккэ бөһүөлэкпитигэр сүрдээх улахан өҥөлөөх. Кини тыл манныгыттан бу бөһүөлэк атаҕар турарыгар, бу тутуулары уонна бу бөһүөлэги салайан улахан өҥөнү бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Ону онтон бу 35 сыл устата манна төрөөбүт, үөскээбит, улааппыт оҕолор бары үрдээҕин баалларын тухары таһыныахта туруохтара уонна бу уулуссаҕа кини аатын иҥэрэрбит үйэлэр тухары хаалар буоллаҕа дии. Мин маай ыйга барыахтаах этим, дуогабарым бүтэн. Оттон бириэмэтэ кэлбит курдук буолан дии. Онтон тураммын Хелина холкуос буола хаалла. Хелина холкуос буола хаалан аны дьэ эр бэртэрэ кэллилэр. Абаҕа красавчиктара кэллилэр дьэ. Уолаттар бары көрөн дьэ олох ол хаҥана Кролик бэргэһэ муода этэ дии. Бары маннык дьэ хотточчу уурунан баран дьэ манна хаамаллар дьэ. Уолаттар. Абаҕа уолаттара. Ол онтон дьэ туохпун доҕорбун буламмын дьэ манна олохсуйа хааллым. Отору-отору көстөгүм матыгаһы куттуур этим бара хаалыам дьэ. Онон барбакка билиҥҥээ дылы бу дьэ маннык үөбүтүм уһуубут. Наһаа үчүгэй сири буламмын, маннык кэрэ айылҕалаах сири буламмын, олохсуйан, оҕо уруу боҕо тэрилтэн ыал буолан олоробут. Бааһынай хаһаайыстыбабыт Байдам диэн аата бааһынай хаһаайыстыба тэринэммит дьэ сүлүөс аны хотон туттаары дьэбит ыраҥҥа анньыспыппыт онтубутун быйыл Өктөөпкө киллэриэхтээхпит акылаата Куораты бүтэн да буор, буор куттарыыта кыайтарбакка сылдьар. Онон булан мин бу дойдуга кэлбиппиттэн ынырык дьоллоохпун. Бу Лаврентий Игнатьевич курдук дьону кытта алтыспыттан ынырык дьоллоохпун. Наһаа үчүгэйдик үлэлээн, ньиргийэн-ньиргийэн олорбуппут. Онтон бары ыһыллан хоп туох улахан чааһынайга бараммааммыт диэн билигин Кыайа холбоспоппут буолла дии. Кооперация дииллэр да ол аны уже кооперациялар Онно наһаа үчүгэйдик олоробут биһи бары бэйэ бары тэбис тэҥҥэ кырыйдыбыт. Бу отуччалаах дьонно кэлэммит билин бу сэттэ онус хаарбыт өрө үктэннибит. Уна кырдьыбата хотоонорабыт. Олох наһаа үчүгэй. Бу Лаврентий Игнатьевич бу Афанасий Егоровичка Тефимаровын Лаврентий Игнатьевич уулуссата молодежный квартал буолар. Онон булан хайаан да онно оҕо төрүө, онно оҕо оонньуу площадката, уонна бу Лаврентий Игнатьевичка ол площадка сквер мэҥэ таас иин туруорукпутун мечтайдыбыт. Ону була били маны уруһуйдьут оҕолорго биэрбитим мин уже Задание биэрэн. Уруһуйдаан ону куонкурус курдук оҥорбут Ону оҥоро оҥоро сылдьар оҕолор. Это Оччолорго маннык быраабылата. Россия министиэристибэтин приказынан эрэтэриллэр. Саха эрэ бырааба суох. Онон да Россияны эргитэммит Чекистабакка таҕыл сулкасы маннык көһөрөөрүгүн. Туора авантюрный планнаах оҕонньор быһылааҕым. Сэлииннэ сопхуос тэрийэбит. Конечно, ну, тымыл лабырентий танаатаҕым диэн төрүтү билэр киһим этэ. Кими баҕарар арыйахпын сөп этэ. Оттон мин ону муҥур тойом. Ол кэлэн лабырентийгэ мин муҥурум түспүтэ. Сыыспатах этим. Сүөтү үлэлээбитэ. Аҕуон алтаалаах кэлбитэ да. Оччоҕуна бу бөһүөлэк тэриллибитигин үс сылтан кэлбит эбит. Онон Лаврентийга махтанабын эрэ. Бу бөһүөлэк ол аатыытыгар бу бөһүөлэк тутуллуутугар сүрдээх күүһүм биэрбитэ. Сүрдээх үлэһит киһи Аллаһыгар Свет бэчээтинэн олордохпуна Максим Николаевич миэхэ звони гынан этэр 16 сыллаахха ити туохха олунньу бүтэһигэр баҕас түһүмэр ол сытыыла этэ. Селина диэн совхоз тэрилиннэ, онно директорынан Лаврентий Игнатьевич Александров ананна. Первай чыһылаҕа тиийэммин билиһиннэриэм, ону исполком чилиэнтэрин уонна партбилиэн мунньаҥын инньэ диэн эт диэн миэхэ телефоннаабыта. Ону мин дьэ мунньаммын дьоннорго бар этэммин совхоз тэриллибитин туһунан уонна киин уһаайбата быһайгыас буолбутун туһунан иһитиннэрбитим. Онтон ыла бу Лаврентий Игнатьевич көһөн тиийэн кэлэн Первый чыһыла марка биһиэхэ онно Хабибас Дюках олорон үлэлээн-хамсаан Итик манна барыта эдэр ыччат этэ, оччолорго биһи эмиэ сүүрбэ биэстээх, балтылаах эрэ дьоннор этибит. Онно бары биир тэҥ хаастаах буоламмыт, алдьархай түргэнник хайдах эрэ мин санаабар бөһүөлэк тутуута хаҕаланан күргүөмнээхтик үлэ баран киирэн барбыта. Ыччат кэлэр да аҕал этэ, оччо да барар этэ, оччо да кэлэр этэ. Ким хас күнүллээбитин киһи кыайан билбэт. Сорохтор билин биирдэ эмэтэ көстөн хайааччылар эрэ. Ахтааччылар биһи онно үллии диэбит мин барытын өйдөөн туох да баһаамыта 93 сылтан ыла быһайын ити 94 сылга диэри. Онтон дьэ бу Манна Лаврентий Геннадьевич элбэх тутууну ыытан күүскэ хамнанан биһиги өссө бу ырыынак бириэмэтэ тиийэн кэлбэтээбит буоллар бу бөһүөлэк өссө баҕар өссө улаханнык тутуллан өссө совхоз сайдан бу биһиги бааһыналарбыт өссө үчүгэй үүнүүнү биэриэ этилэр. Онно биһиги элбэх сыллаах от ити уҥуор көстөр бааһыналарга ыһан Дьиҥинэн от сиэмэтинэн дьарыктаныахтаатыбыт. Ол гынан баран оттон ити бириэмэ бу сир оҥоһуута эмиэ бара турар этэ. Ону таһынан производство эмиэ элбэх этэ. Сүөһү, сылгы ону барытын көрөр-истэр хааччыйар буолан оттон Элбэх ыллаах от сиэмэтин наһаа оннук элбэҕи үүннэрбэтэхпит гынан баран, бары бааһыналарга элбэх ыллаах оту ыспыппыт. Ону таһынан өссө зерновой ыһыллар бааһыналар эмиэ бааллар этэ. Онтон Ларисин Элбиэтэ агроном буолан манна оттон үрдүттэн көрөн кырдьык манна туран эрэ манна этэгэ диэн өттүк баттанан туран ол диэки итинник киирэн көрдөххүнэ онно хаччы Отделение тэллииһигэр манан эргэ бэстэр, онно эргэ бэстэр манан элбэх аллаабат бата онно көстөн турар этэ. Кирдик бастаан көрөргө атын сиртэн хоро кэлэн көрөр көрөргө алдьархай үчүгэй баай буолар этэ. Били улаханнык хаһараатахха кирдик барыларын киһи биирдэ да ыҥыран ылыах курдук буолар этэ. Аламай күн буоллун айым дьоно. Ол курдук бүгүн 35 сылбытын бэлиэтиир ыһыахпыт өссө биир историческай кэрчигинэн буолар бөһүөлэкпитигэр Лаврентий Игнатьевич аатын үйэ саас тухары ааттатар улуустана аһыы өрөгөйдөөх, долгутуулаах түгэнэ. Дьарыгылаах түгэммит охсуу тыстыаһынан. Баар суох дьоннорбут диэн бэйэбит дьоннорбут курдук саныыбыт. Уонна эһиги баар буолаҥҥыт бу сэргэ бэс наһаа үчүгдүк тэриллэн, эһиги үлэлээн-хамсаан, сэргэ бэс үлэлээн-хамсаан, сайдан, өссө даҕаны бу кэҥии турарыттан көрөн олус үөрэбит. Уонна биһи аҕабытын чиэстээн-бочуоттаан бүгүҥҥээҥҥэ дылы үчүгэй баайдык илдьэ сылдьаргытыгар уонна Кини аатын өрүү өйдүүргүтүгэр уонна саныыргытын иһин улахан махталбытын биһи аймахтар ааттарыттан барыларын ааттарыттан этиэхпин баҕарабын. Уонна бу сэргэ бэстэрбит барахсаттар диэн биһини арханыыбыт бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр кэпсэтэрбитигэр уонна барыгытын олох бэйэбит дьоммутун курдук эдьиийдэрбит, убайдарбыт хаамай-хаамай күндү дьоннорбут курдук саныырбытын эһиэхэ этиэхпитин баҕарабыт. Хас биирдигитин олох наһаа үчүгдүк ахтабыт, саныыбыт уонна эһигинэн киэн туттабыт. Уонна биһи таптыыр сэргэбэспит өрүү өссө сайда чэчирии турдун. Аҕабыт аатынан уулуссаҕа олорор эдэр ыалга наһаа үчүгэй ыаллар буолун, оҕолор үрдээх үчүгэй доруобуйалаах, туруктаах буолан, баай байылыат олохтоох буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оҕолор улаатаннар, үрдээх үчүгэйдик бу биһи аҕабыт үчүгэй баай киһи этэ диэххэ наада. Сөп оннук курдук үрдээх үчүгэй дьоннор буола улаатан таҕыстыннар диэн этэбин. Дом! Бу уулуссаҕа дьон-сэргэ дьиэ тутуу, бөһүөлэкпит үүнэ-сайда турдун, элбэх дьиэ уот тутулуннун, сандаардын, сэргэ бэспит бөһүөлэгэ үүнэ-сайда чэчирии турдун, оҕолорум урууларын барахсаттар дьөссө элбээн, үксээн, сүрдээх эйэлээхтик, бары бииргэ түмсүүлээх буоллахпытына, бары биир киһи курдук сырыттахпытына, дьөссө үчүгэйдик, дьоллоохтук, бу чороон курдук, уохтаах кымыс курдук толору дьоллоох буолуохайын. Бу Эргэ-Бэс бөһүөлэгэ бүгүн биир бастыҥ үлэлээх-хамнастаах нэһилиэк быһыытынан билиниллэр. Бу нэһилиэккэ бүгүн үлэлии олорор бааһынай хаһаайыстыба бары үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлии-хамсыы олороллор. Онон мин бүгүн общественнай үлэм бэрээдэгинэн эһигини барытын Саха сиринээҕи бааһынайдар уонна тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын аатыттан өссө биирдэ бу чуолаан бааһынай хаһаайыстыба салайааччыларын сэргэ-бэс олохтоохторун эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Балысхан улахан үлэтэ-хамнаһа бу ыытыллыбыт үлэлэр оройуон экономикатын сайдыытыгар, Саха сирин сайдыытыгар олус улахан олук буолан иккис тыын киллэриилэрэ бу оччотооҕу Советскай Союз саҕана олус улахан хамсааһын уонна политика буолбутун биһиги бүгүн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Кооперациялааһын диэн олус күүскэ вопрос турар, онно бу оройуон Ион Семенович Парын эмиэ тоҕуолаан бэлиэтибин, манна кооперация билигин хаҥа сүүрээн, хаҥа хамсааһын бара турар. Ол курдук Тыа хаһаайыстыба министерствотын иһинэн анал хамыыһыйа тэриллэн, мин онно чилиэн быһыытынан билигин программа под программа оҥоһуллан кооперация хайдыытыгар эмиэ хаҥа хамсааһын бара турар. Онон бу эргэ мас моделя олох сөп түбэһэр диэхпин баҕарабын. Ону күүстээхтик хайыннаран манна өссө эбии хаҥа сүүрээни киллэрэн дьон түмсэн бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэн олорор бөһүөлэк быһыытынан уонна үрдүк көрдөрүүлээх бөһүөлэк быһыытынан манна табыллан барыа этэ диэммин бүгүн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Бомба өнүөр туохтан дьаһарда бурдугунээччи. Өлүөхүмэтэр ордук бурдугунар. Онон дөксө бурдугунан дьарыгаргыт буоллар, ол атыыга барар эбит буоллар, дьэ сүрдээх дохуоту киллэриэххэ Итини толкуйдаан. Дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт уларыйыы буолуон иннинэ Максим Николаевич Сибиряковы төрөөбүт дойдутугар Чурапчыга райком бастакы секретарынан аныыллар. Онно үлэлии олордоҕуна салгыы райсовет председателинэн талаллар. Максим Николаевич Чурапчы күөлүгэр Таатта уута киирэр гына ханааба хастаран, быһыт астаран бүтэрэр. Бу Таатта үрэҕин Чурапчы күөлүгэр холбуур идиэйэ үөскээбитэ өр буолла. Ол идиэйэни көтөхпүт киһинэн Лааһарап Дмитрий Петрович оҕонньор сүрдэ өйдөөх оҕонньор этэ. Ол гынан баран биир да салайааччы кыайан ылсыбатаҕа. Бары саллар этилэр. Баҕар төрүт кыаллыы оҕо дии саныыллара. Оттон мин пенсияҕа таххан бараммын, кыайыахха сөп дии санааммын, ол иһин бу Чурапчыга үлэлии кэлбитим. Саамай ыһыллыы саҕана, эстии саҕана. Мин онно кэлбитим кэннэ партия эстибитэ. Мин онно кэлбитим кэннэ аны Ельцин былааһы былдьаан ылбыта. Ким тугу гынара, ким тугу үлэлиирэ-хамныыра биллибэт. Аас балыыҥка бардаах кэмигэр кэлбитим. Ол кытамар бу Таатта үрэҕин бу Чурапчы күөлэ холбуурга диэн төрүт бигэ санаалаах кэлбитим. Холбонуон сөп диэн толкуйдуур этим. Онон Таатта өһүннүгэр Таатта уутун бүөлүүр 300 метр усталаах улахан быһыт астарбыппыт. Ол кэнниттэн бу ол быһыкка иннибит уу бу Чурапчы көлө таххар гына бастаан Аана алааһа диэҥҥэ кирбиитин Тааттаҕа кытта кирбиитин тоҕо тэптэрбиппит динамитынан взрывчатканан 92 сыллаахха туохха тэптэрбиппит муус устарга. Ол быһытын буола 91 сыллаахха күһүн оҥорбуппут. Онтон Аан алааһыттан Томуһахтаах диэн алааска киирэр кирбиини тоҕо тэптэрбиппит ол динамитынан. Онтон бу көстөн турар кыра тумуһахтаах диэн бу алаас этэ бу. Ол алааһы эмиэ кирбиитин тоҕо тэптэрбиппит ол көстө сытар. Аны бу Липпэлээх диэн күөл бу. Бу бу кирбиитин бу биэһинчи миэтинтээх кирбиитэ бу. Хаманы эмиэ тоҕо тэптэрбиппит. Онон түөрт диэн динамитынан түөрт үс алаас түөрт кирбиитин тоҕо тэптэриммит Лена уутун, Эким уутун, Таатта уутун манна бу күөлгэ холбообуппут. Бу Липпэлээх буоллаҕына кими кытта биир намталга Чурапчыны кытта туох да хаайара суох бу Липпэлээх уу киирэр Чурапчы көлө барар. Онон уопсай ити Узрецаккан тоҕо тэптэрии уһуна туох полтора километр араас чистай тоҕо тэптэрбит сирбит уонна ити алаастарынан ньуга буолан 5 километрдаах сиртэн Таатта уутун манна өрө астаран таһаарбыппыт. Дьэ итинник мин 92 сыллаах барбытым уурайан уу кэлбэтэҕэ үс сыл уу кэлбэккэ турбута Таатта үүппэккэ. Оттон 95 сыллаахха сүүрдэн бу туох баара барытын толорон Чурапчы күөлүн толорон аллара күөллэри толорон бу бу быһыппыт 95 сыллаахтан үлэлээн барбыта. Он урут мелиорация үлэлиирим саҕана Владимир Тазадинов татаар уола мелиорация үлэлиир этэ. Ол ол ыһыллыбыт оҕолуу буолуутугар Взрыв пром диэн тоҕо тэптэрэр тэрилтэни тэрийбитэ. Ол мелиорация үлэлиир буолан табаарыстар ол ол көрдөһөммүн таһаарбытым. Ону харчытын, үбүн бэйэм оройуон бюджетыттан булан төлөөбүтүм. Ол тоҕо да үлэ харчытын. Аны буоллаҕына үчүгэйэ диэн ол динамиппит диэн удобрение калий организация бааһынаҕа ыһар удобрениебит отугу буорах эбит. Ол таах манна ыһылла тоҕулла сыталларын ону эппитэ манан биир тоҕо тэптэр эбит диэн. Ону уоннуу метрдээх уонтан тахлыы метрдээххинэ буур махсынан хастарар уонна онно ол бураҕы кутан кэбиһэр уонна уонна дьэ ол бураҕы эһиннэр эрэ туох да хайдах барытын нэлэс гыннара кэбиһэр. Онон үтүө да ханаабалары көрбөккүт үтүө да ханаабалары аҕыйах уонча иһигэр тоҕо тэптэрбитэ барыта ханааба 5 километрдааҕыттан тааттыбыта таххар буолбута. Бааһырап оҕонньор этэр этэ туох да куттала суох ханааба оҥордо таххар бэйэтэ кэмнээн нивелирдээн көрбүтэ бу күөл бу куохара үрэх сүнньэ бу күөл Бу күөлтэн, бу күөл бу Таатта үрэҕиттэн баҕар эрэ 10 сантиметр үрдүк эбит. Онно туйан үс метрдээх, түөрт метрдээх быһыта астыбыт ханна барар таххар бу киһи онно куттанар суохтаах. Бу Чурапчы бэтигэ кэлэн турабыт. Бу күөл үс аҥар километр усталаах буолуо, кэтит сиринэн 2 километр туоралаах буолуо, оттотунан Балтараа километрга чугаһыыр туоралаах буолуохтаах. Онон таһаардахха саамай кырата 400 гектардаах күөл. Хаманна саамай кырата 500 500 миллион кубометр уу хааттара сытар. Урукута бу мин училищеҕа үөрэнэ сырыттахпына төрүт уолан хаалбыт сөмөлүөт түһэр площадката авиапорпут бу күөл оннугар баара. Дьон кэнники быһыттааннар игин күөл курдук оҥорбуттара. Ол гынан баран манна түһэр үрэх Куохара быыкаайык үрэх. Инньэ гынан сорох дьыл сүүрбэ кытаммат, сорох дьыл 15 сыл кытаммат, сорох дьыл 10 сыл кытаммат биирдэ үүрэр, түүрдэр. Ол кэмҥэ бу күөл уолан хаалар. Ол уолара кыра. Аны ньамаҕынан көрөр. Ыар куһаҕан сытынан аҕылыйар. Сүүс да уулаабыт уута буолан хаалар, оннук уолан миксийэн сытыйан. Онтон бу Чурапчыга уопсайынан 10 тыһыынча киһи олорор. Дьэ, бу 10 тыһыынча киһини хайдах сибиэһэй уунан, үчүгэй уунан хааччыйыахха диэн толкуй санаа үөскээн, игин араас идиэйэлэри көтөҕөннөр, Баллааһынап Дмитрий Васильевич бокуонньук оҕонньор, үчүгэй оҕонньор, Таатта өрөөн холбооххо сөп диэн идиэйэтинэн бу илин эҥэргэ саамай улахан күөл. Хаманны күөл илин эҥэргэ уһуохта. Ити билигин Маттаҕа үөскээн эрэр биир улахан күөлгэ, бу күөлгэ тиийбэтэ буолуо. Обуйумунан. Айылҕаттан бэрдэрии баар быһыылаах хапта. Ону кыайан туһаммакка хааллым курдук кэнники. Тоҕо диэтэххинэ, ити мин сүүрбэккэ күөлү оҥотторбутум. Ону биир прибора биир ньэмилиирэ суох. Харахпынан көрөбүн. Бу сиргэ күөл оҕуҥ үөскүүһү быһыылааҕа диэн көрдөхпүнэ билэбин, сыыстарбаппын. Дьөксө мин элбэх оҥоруом этэ, ону республика ким да таба көрбөтөҕө миигин, ол бэйэм туохпунан оҥорбутум. Дьиҥинэн мин миигин Хавриловка Чиряев тыһыйдаан поддержканы кытта ол уһаабытым да туох оҥорор эбитэ буолла. Дьиҥинэн мин мелиорация министрэ буолуохпун сөп этэ. Вот тыа хаһаайыстыбатын министрэ министрэ кыайан буолбаппын, ыарахан үлэ, кыайан буолбатым. Мелиорация министрэ буолтум оҥоркур өттө күмүн араата элбэх ууну-хаары мунньуом эбитэ буолуо. Таммах уу хааламматах кураанах сиригэр ууну көһөрөн, күөлү үөскэтэн, оҥорторон, улахан туһаны, хамсаабат хаппытаалы оҥорбутун бэлиэтээн туран, кырдьык да сир ууһа диэн кинини Максим Николаевич Сибиряковы сүрэхтиэххэ сөп курдук. Биир киһи холугар сөҕүмэр уонна суолталаах кэскиллээх үлэ эбээт. Максим Сибиряков ханна тиийдэ, үлэлээтэ да, онно үлэ күөстүү оргуйарын, тутуу арааһа, дьоһуннааҕа дьэндэйэн, туһаны-көдьүүһү аҕаларын итиннэ эбэн кэбиһиҥ. Суохтан баар оҥоруу, уустугу ситиһэн тэйии эмиэ кини сатабыла. Ол барыта дьон туһугар оҥоһуллара. Маннык киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир, ылсыбытын ситиһэн тэйэр сатабыллаах салайааччы ахсааннаах. Биэриибит бүтүүтүгэр ытык киһибитигэр Максим Николаевич Сибиряковка чэгиэн туругу, уһун олоҕу баҕарабыт. Эн дьыалаҕын оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ салгыыллар. Кинилэргэ эмиэ ситиһиилэри уонна эн үтүө ааккын үтүө өттүнэн ааттата, үйэтитэ туралларыгар баҕарабыт.